Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: хра злоу аиқәшаҳаҭрақәа рҟынтәи раԥхьатәи алҵшәа. Хьыӡла-ԥшала Чачынтәылантәи игьежьит ансамбль «Афырҭын». Акәтаӷь ҟаԥшь гәырӷьа маҟак аҵоуп. Мшаԥымза 12 рзы мшаԥныҳәоуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ааԥын аԥсабара аҿыхара иақәшәо амшаԥныҳәа агәырӷьара ду ацуп. Шәышықәсала иаауа аԥсуаа рзы иреиҳаӡоу ныҳәоуп ари амш. Уи азгәарҭоит атәылақәа жәпакы рҿы инхо ақьырсиан динхаҵаҩцәа. Мшаԥы аԥылараз аҽазыҟаҵара иаҿуп ҳтәыла ауааԥсыра. Алхас Ԥсардиа, Аҟәатәи аџьармыкьа аҟынтәи. Аџьармыкьа ушналалак, иаразнак улаԥш иҵашәоит зегь ззыԥшу амшаԥныҳәа иаздырхиаз аалыҵ. Иахьа араҟа уаха-саха ҳәа еилоуп, аныҳәа иазку ахаамыхаақәа аҭира иаззырхио дыруаӡәкуп Мадина Алҭеиба. Уажәшьҭа хышықәсоуп ари аус лнапы алакуижьҭеи. Абри иҟасҵоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит, аҩны иҟасҵоит, снапы алакуп. Ари нас саҳәшьа иҟалҵоит, сара исҭиуеит, иҷыгәӡа иргоит, 250 иаԥсоуп, ари 150 иаԥсоуп, ари 200 иаԥсоуп. Аҩны иҟасҵоит, ишәҭахызар ишәысҭоит. Хар амаӡам, уажәы иаҳа еиӷьуп, ианааигәахо абри амшаԥы анааигәахо, аныҳәа анааигәахо аамҭазы ирацәаҩхоит, аныҳәақәа рыдысныҳәалоит зегьы ажәлар, агәабзиара, агәамч. Амшаԥы алагамҭазы ахәаахәҭыҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп аџьармыкьаҟны, иазгәаҭатәуп иарбан ныҳәазаалакгьы аԥсуаа ҷыдала иацклаԥшны ишымҩаԥырго. Еиҳараӡак амшаԥныҳәазы ихадароу рахь иаҵанакуеит акәтаӷь. Аҭиҩцәа акамера аҿаԥхьа ацәажәара мап ацәыркит, аха ус ажәала иаҳзеиҭарҳәеит аԥсуа қыҭақәа рҟынтәи ишырзаарго аҭитә. Ирҳәеит зны-зынла уи аахәаҩцәа ианырзымхогьы шыҟоу. Аныҳәаҽны аишәа иқәырҵо афатә хкқәа акырӡа ирацәоуп. Аԥсуаа ишдыруеиԥш, акәацлых лымкаала иазыҟоуп, имҩасуам ныҳәак иарада. Аџьармыкьаҟны акәац ахьырҭиуа ашҟа ҳамҩахыҵит. Арҭ амшқәа рзы даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа аахәаҩцәа шрымоу атәы ҳарҳәеит. Аԥсуаа есымша Анцәа дҳацуп, агәабзиара рауаат, ахәыҷқәа, адунеи зызҳауа аԥсуара азҳара Анцәа ириҭаат. Убригьы азҳара ҟалартә еиԥш ааӡара аҭахуп, ԥсуала, ламысла, патула, асас дааиргьы пату иқәаҳҵо, ҳаргьы ҳхы ҳақәгәырӷьо Анцәа ҳаиҵар. Иааиуа амшаԥаҽны зегь ныҳәаҩ гәырӷьо рҭаацәа рыҩнаҿы иаԥыло Анцәа иҟаиҵат. Всех граждан Абхазии поздравляю с Великой Пасхой. Дай Бог всем здоровья, счастья, радости, чтоб мы процветали под нашим абхазским мирным небом. Благополучия всем нашим семьям. Но насчёт рынка я так сказать не могу, но мы вообще на рынке уже больше 20 лет. Домашние, да, на натуральных яйцах, всё сделано добротно. Так как мы дома для своих детей делаем, так же мы делаем и для народа, чтоб народ радовался тому, чтобы дегустировать хорошие вкусные паски. Покупатели у нас очень хорошие, самые лучшие, которые у нас есть в Абхазии. Люди, которые с радостью покупают, и все довольны, и все. Амшаԥы ари иԥшьоу Анцәа изааигәоу даҽак иаламҩашьо ныҳәа лашоуп. Ари аҽны аныҳәагатә иаҵагылоит, ихыртуеит аҳаԥшьақәа, ауаҭахы еиҭанаиааиуеит, еидныҳәалоит. Ҽаанбзиала Иаса Қьырса дгылеит ҳәа еибырҳәоит шьыжьнаҵы. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Хра злоу аиқәшаҳаҭрақәа ԥшьба инапы рыҵаиҩит Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Анапаҵаҩра ашьҭахь мчыбжьык ада шымҵыцгьы уажәнатә раԥхьатәи алҵшәа уазааҭгылартә иҟоуп. Ари ҳтәылазы ихәарҭоу усуп ҳәа азгәеиҭоит Беслан Џьапуа. Иабанӡаныԥшуеи аимадара ҿыцқәа ҳқыҭанхамҩаҿ иара? Изеиԥшрахозеи иаатуа алшара? Арҭ азҵаарақәа рҭак анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Арҭ аиқәшаҳаҭрақәа алшара ҿыцқәа аԥырҵоит ҳтәылазы. Уажәнатә раԥхьатәи алҵшәа аанашьҭит. Ҳадгьылқәа, ҳаӡқәа рыҭҵаара, анализ рзура ауадаҩра ацын, иҳамамызт уи азы алабораториа. Убри аҟынтә Урыстәылаҟа иргон, уатәи аспециалистцәа адрыԥхьалон, иааны аҭҵаарақәа мҩаԥыргарц азы. Уи аамҭа рацәа аҭаххон. Шьҭарнахыс ари аҩыза аус Аԥсны амҩаԥгаразы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵахоит. Хҩык-ԥшьҩык кандидатцәа ҳаҟынтәи аӡә далаҳхын, дҳашьҭуеит Урыстәыла аҵарахьы, дара идырҵоит аҵара, нас анаҩсан дара улафахәы шәаны абра Аԥсны иааҳартуеит убиза наплакы, абри алабораториа, нас аус зуа абри аиҳабыс даҭан, иара абри аҩыза аусқәа абри имҩаԥысыртә еиԥш. Иҟоуп аиқәшаҳаҭра Щелково агрохимиа ҳқыҭанхамҩа аминистрреи рыбжьарагьы, уи инақәыршәаны лассы Аԥсныҟа 18 миллион рыхә ахәшәқәа ааргараны иҟоуп. Абра иҳадаҳкылоит, нас ҳара иҳахәо, ҳара иаҳҭаху ахәшәқәа абри ақыҭанхамҩа иадҳәалан. Иара убас дара иацы иаарышьҭит егьырҭ аусбарҭақәа рҟынтәи абри аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапы зҵаҳҩыз, иарбан хырхарҭоу, иарбан маругақәоу иаҳҭаху абри ҳара ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аусқәа рымҩаԥгара азыҳәан. Уи иара алабораториа мацара акәӡам, иара абас абри иадҳәалан арахә рааӡара аҟын, нас абри арахә рҭагылазаашьа еиӷьтәра азыҳәан, рпорода еиӷьтәра азыҳәан имҩаԥгатәу аусқәа, иарбан маругақәоу ҳара абыржәы аҭҵаара ҳаҿуп, иаҳҭаху абри аус амҩаԥгара азыҳәан. Аинвестициақәа, атуризм, ақыҭанхамҩа, абарҭ ахырхарҭақәа алкаан Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Урҭ роуп ҳҳәынҭқарра аекономикаҿ иара уасхырс иазышьҭоугьы. Афорум иалахәыз аделегациақәа зегьы иреиҳан Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Андреи Разин зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Уи еиднакылон ақыҭанхамҩа аминистрра аусбарҭақәа зегьы рнапхгаҩцәа. Уи агрохимиатә, нас, усбарҭа, Россельхозцентр ҳәа иҟоуп, нас ақыҭанхамҩа аҵиаа ахьчара азыҳәан, ачымазарақәа рзыҳәан иҟоуп, убыс Росагролизинг иҟоуп, иара убыс еиԥш егьырҭ, нас, арахә ааӡара, абри аҟәша аиҳабы, абарҭ зегьы, нас, иҟаз зегьы убра рахьынтәи ԥшьқәышаҳаҭрак ҳнапы аҵаҳәит, дареи ҳареи уаанӡа, афорум иалагаанӡа иҟарҵаз, нас, ааԥхьарала дареи ҳареи ҳаиқәышаҳаҭны, иара абарҭ аиқәышаҳаҭрақәа аус адулан, нас анаҩсан иазырхиан абри афорум аҩныҵҟала абри арамкақәа ирҭагӡаны абри анапаҵаҩра. Ахырхарҭақәа баша ақьаад аҿы иаанымхакәа аус рыдулара иалагахьеит ҳәа азгәеиҭоит Беслан Џьапуа. Ҳтәыла ацхыраара бзиа аиуп ҳәа агәыӷра ааирԥшит. Ақыҭанхамҩа аминистр игәаанагарала, ари аус дара ринтересгьы ацуп, рџьармыкьа ахарҭәаара аганахьала. Иҟоуп аалыҵахкқәа Аԥсны иаарыхны Урыстәыла ахархәара зауша, иаҳҳәап, аефиртә ҟәша. Ари аалыҵхкы аликааит Урыстәыла Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Азауадқәа, акондитертә наплакқәа иҭрыжьуа раалыҵ злырхша, наҟынтәи заагара цәгьоу Аԥсны иааҳрыхша рацәоуп. Ганкахьала уи дара ирыхәоит, даҽа ганкахьала ҳекономика аҿиара иахәоит. Ажәакала, аиҳәынҭқаррак ирзыфеидахоит. Анаҩсан, нас, атехника, нас, ҳара иаҳҭаху аспецтехника, уи макьана хырхарҭа ҳамҳәац, избанзар, ҳара иара усгьы ари ҳбиуџьет ала ацхыраара ҳамоуп, ари ҳтрактортә станциақәа рзыҳәан атехника аҳхәаран ҳамоуп. Аха иҟоуп убри изы хаҭалатәи атехника, спецтехника ҳәа изышьҭоу, абри абна игахьоу ҳадгьылқәа зладрыцқьалаша, абри имарианы аҟаҵара азыҳәан, убри изы атехника дареи ҳареи нас аиқәшаҳаҭра ҳзыҟаҵар, убригьы ацхыраара ҳарҭаран иоуп. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны имаҷҩым анхаҩцәа ацхыраара зырҭахьоу. Ари аус ԥхьаҟагьы иацҵахоит. Иазгәаҭатәуп ҳазҭалаз ашықәс ақыҭа иашықәсны ишрылеиҳәаз Аԥсны Ахада Жәлар Реизара адепутатцәа рахь анашьҭымҭа аныҟаиҵоз. Иара убасгьы идҵаны иқәиргылеит Аԥсны ақыҭақәа зегьы миллионк, миллионк аԥара рзоурыжьырц азы. Ҳара апрограмма, иара ахыԥхьаӡарагьы нацырҵа, 150 миллион аҟынтәи 500 миллион аҟынӡа абри ақыҭа аҿиара азыҳәан ианыҟала, нас ишыжәбо ала, ара хынтә-ԥшьынтә еиҳаны аусура аҭаххеит. Ҳара иара усгьы ауадаҩрақәа аан абарҭ апроектқәа аус рыдулара, ҳара ақыҭанхамҩа аминистрра ҳаштатқәа зламаҷу ала, насгьы ара аус зуаз аԥышәа дуӡӡа змаз ауаа, ақәра змаз зегьы. Ну, ажәакала, ҳара ҳоптимизациа ҟаҵаны, абри ҳаштатқәа абыржәы, нас, атәанчарахьы ицаз рыла, иара ус ацхыраара злаҳарҭаз ала, быжьҩык ауаа, аҿарацәа, абри ақыҭанхамҩа иадҳәалаз, уи иалгахьаз аҵара змаз ауааԥсыра ҳадаҳкылеит, ақыҭақәа ааинеитәуп, иара усгьы иҳаҿуп аныҟәара, нас анаҩсангьы, нас, аҭҵаара хәыҷык ауадаҩрақәа ауп. Абри азыҳәан абас хәыҷык ҳҽазыҟаҵара ҳаҿуп, гәыӷра ҳамоуп, адҵа иҳарҭаз Аԥсны аиҳабыра наҳагӡап еиԥш. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ишырҳәо еиԥш, ҩнапыкла аусура иаҿуп. Иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ҳқыҭанхамҩа ҽаԥарак ԥхьаҟа изго акы акәны иахәаԥшуеит. Уи аԥеиԥшгьы еиӷьнатәуеит ҳәа агәыӷра рымоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Ахьтәы Гран-при актәи аҭыԥқәа ԥшьбеи. Хьыӡла-ԥшала Чачантәыла аҳҭнықалақь Грозный аҟынтәи Аԥсныҟа игьежьит ансамбль «Афырҭын». Афестиваль «Кавказ ахраҿа» адацқәа рымч рхы аладырхәит 10-ла аколлективқәа, иқәдыргылеит 100 инареиҳаны акәашарақәа. Икәашоит ансамбль «Афырҭын». Ахьӡ ишаҳәо еиԥш, асцена ҭдырцәажәаауа иқәгьежьаауеит ҷкәыни ӡӷаби. Акәашара абызшәа аиҭагара аҭахӡам, амилаҭқәа зегьы еилыркаауеит. Қәгыларацыԥхьаӡа ҟазара ҳаракыла аԥсы ахаҵаны инарыгӡон Гагратәи ансамбль алахәылацәа. Ахәаԥшцәа имеихсыӷьуаз напеинҟьарала иоурыжьуамызт. Еиҿызкаауаз ҳколлектив ибзианы ирдыруан, аԥхьара ҳарҭеит убрахь ацара азыҳәан. Убрахь ҳахцаз, Кавказ иқәынхо аколлективқәа зегьы убра иҟан, ахәыҷтәы ансамбльқәа. Ҳарҭ аиҳабыратә гәыԥуп иаҳгаз, ҳахцаз, даараӡа аколлектив даараӡа иӷәӷәақәаз ықәгылан, арсҟак абас ҳалыркаауеит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт, аиаша шәасҳәап. Абас ҳалыркааит, ибзианы иқәгылт ахәыҷқәа. Гагратәи ансамбль алахәылацәа Грозный ақалақь аҟны инарыгӡеит ԥшь-номерк: амҳаџьыраа рыкәашара, аԥсуа кәашара, ҳашьцәа аварцәеи алакцәеи рыкәашара. Уи иалҵшәаны афестиваль аҿы ахьтәы Гран-при актәи аҭыԥқәа ԥшьбеи ааныркылеит. Ҳарҭ нас аԥсуаа ҳаԥсуа кәашарала иаҳагьы ҳколорит даара иаргәаԥхеит, избан акәзар, нас ҳаԥсуа движениақәа, нас ҳкультура, ҳҟазара иаҳагьы иргәаԥхоит. Дара егьырҭ амилаҭцәагьы бзиа ирбоит ҳакәашара, даргьы аԥсуа кәашарақәа икәашон. Аколлективқәа, нас, 27 инреиҳаны аколлективқәа ыҟан. Атеатр аҿы ажәа аҳра ауазар, акәашараҿы зегьы ажәада имҩаԥысроуп, пластикала мацара азнагара уҽақәуршәароуп. Уи даара ихадоуп, аха убри ауп зегь реиҳа иуадаҩугьы. Иҳәатәуп, хәажәкырамза анҵәамҭазы Краснодар имҩаԥысуаз афестиваль аҿгьы ақәҿиарақәа шаадырԥшыз. Ансамбль «Афырҭын» ахәаԥшцәеи аӡбаҩцәеи ибзианы ирыдыркылеит. Иагьанаршьеит араӡынтә Гран-прии актәи аҭыԥқәа хԥеи. Еиҿыркааит Кавказ иқәынхо аколлективқәа еидкыланы убас иҟарҵеит аконкурс. Убрагьы ҳахьыҟаз абас ҳалыркааит, уа аиҵбыратә гәыԥ аҿы ҳаҵанакуан. Уажә ҳахьыҟаз аиҳабыратә гәыԥ аҿы ҳаҵанакуан. Аиҵбыратә гәыԥ аҿгьы абас ибзианы ҳалыркааит, ҳколлектив даараӡа иргәаԥхеит. Уахь хкәашарак ҳаманы ҳцеит. «Аурашьа» ҳәа иҳамоуп акәашара, аԥсуа кәашара, аԥсуа кәашара, абарҭ Бзыԥаа рыкәашара ҳәа абас иҳамоуп, авареццәа рыкәашара, абас хкәашарак уахь иҳаманы ҳаҟан. Аҩбатәи аконкурс аарҵит, и отборочный тур, ҳарҭ афинал ҳақәшәеит. Афинал шьҭа Ростов еиҿыркаар рҭахуп, рызегьы иреиӷьыз агран-приқәа згақәаз, ҳлауреатқәа бзиақәа згақәаз, аҭыԥ бзиақәа згақәаз, рызегь Ростов ҳаиқәшәараны ҳауп. Октиабр, ноиабр, нас амзқәагьы макьана инеиҿыркаауа, нас адырра ҳарҭоит. Ансамбль «Афырҭын» илнахыз амҩа ианыланы ахьышьҭра аанмыжькәа иааиуеит. Ҳтәыла аҩныҵҟеи уи анҭыҵи ҳмилаҭ ҟазара ӡырызго арҿиаратә коллектив есааира иахьықәгылоу атәылақәа ргеографиа аҽарҭбаауеит. Убас сынтәа жьҭаарамзазы Китаиҟа ааԥхьара рымоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Сида Саӷариаԥҳа, Давид Ҳашыг, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.